Cek satu dua, cek satu.
Huria ni Tuhata, di bagasan las ni roha, dohita saluhuna ruas ni huria ni Tuhata, di naung bongot hita tu atpen na paupaton. Di bagasan roha mauliate tu Tuhata, pinasahat matabe, selamat atpen ma dihamu saluhutna. Selamat Advent naroma Tuhan. Ganuk bongot hita tu minggu atpen, ditogu-togu do hita tu pakirimon na mangolu, songon na ginobarhon ni lingkaran manang corona atpen on. Ima manggobarhon hadirion ni Tuhan na somarmula na somarujung, alpa dohot omega, laos jou-jou do itu hita, asa parsidohot patuluson sakap ni debata di portibion, asa ganup halak marsaulihon hangoluan na manoktong sian ibana, laos tiki parpuasao doat penon di halak Kristen, manakasi diri dohot paubahon roha, asa hobar tulomo ni roha ni debata, imana digobarhon marhite borna ni tutup langgatan doho lilin na violet, dina mangarade diri hita tajauhon ma. Romaho Immanuel. Bulung rataon manggobarhon Kristus na Roma boan ngolu nai baru tu portibion marhite si taononna, mate jalahehe sian na mate, ubasa-basahon ngolu na manoktong tuganup na porsea, huhut mangalehon gogo dohot hatauon, mangadopi ragam ni hamaolon dohot na masa di portibion, di bagasan pakirimon si songoni tajauhon ma. Sairo Maho Immanuel. Lahobongot mahitan waik tu minggu atpen paupaton, minggu atpen parjolo, diarahod dohita tutiki manomu haroro ni Kristus padua halihon, ima ujung ni hasianganon, digalahi do lilin na violet sada, minggu atpen paduahon, paingoton hita asa satia para dedalan di haroro ni Tuhani, digalahi lilin na violet dua, di minggu atpen patoluhon, laos digoari minggu gaudete, manggobarhon las ni roha majakon hatutubu ni Yesus Kristus, digalahi dua lilin na violet, dohot sada narara. Jala di minggu atpen paupaton, ima manggobarhon hamamasa ni hatutubu ni si paluai marhite si Maria, digalahi tolu lilin na violet, sada narara. Roma hita tu jolo ni debata si toppahita, bongot mahita tu bahalna, marhite-hite hamauliateon, tapuji maibana, marede mahita sia buku de nomor 44 ayat sada sahatu tolu, hamuna na porseai saitomu Tuhan Yesusi. Tuhan Yesus, Pahero Hamu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop maho jala marlas ni roha ale borusion, ay idama na Roma ahu maringanan di tonga-tongami ninna Jehovah. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale amanami jala debata nami, namadok mauliate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluahon hami sia dosa dohot hamatean, hupangido hami, saipatiur jala rajai marohanami, marhite-hite todi parbadiai, asa unang hu rohanami mida hame metonnai, uru pihami, asalam hutadahami ibana raja naung roi, sisobaon ni sadok jolma na diliat portibion. Amen. Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 41 ayat 1 dohot 2 parripe ni tuhata. Tatangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, ima patik palimahon sahatu pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudonatorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu, patik papituhon, unako mangalakup, patik pawaluhon, unako manako, patik pasiahon, unako olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na umbar tu patikmi.
Amin. Tapuji matuhatta marhite bukuede nomor 421 ayat sada dohot ayat 4 marsoba au di Jolomon. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di banua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huparha tutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami na nagodangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labatar rimas jala para si roha godang. Dang dibahet tu hita hobar tuaka dosata. Jala dang dibaloso tu hita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna.
asini rohani Jehova diakka nama kabiari ibana, hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite kor agape.
Tapuji matuhatta marhite bukuede nomor 134 ayat 2 dohot ayat 3 aut so asi roham. Tabigi mahata ni debata turpuk epistel di minggu Advent napaopaton sadarion ima tarsura di buku Heber bidu 10 mamuka sian ayat 5 sahat tu ayat 10 tajahama marsikat sorin alani i ninna do dihabobo nai tu portibion dang diparhagio roham pelean manang silehon-lehon daging ido dipauliho diahu. Jadi nikuma naroma ahu mangulahon lomo ni roham ale debata dipustahaido tarsurat taringot tuahu. Didok jolo dang diparhagio ho pelean dohot silehon lehon nang pelean situtungon manang pelean pardosal jaladang lo moroham dina pinelehon mangigut hon pati Dungi di dogma naroma ahu mangulahon lomo ni roham disima dipasohot naparjoloi asa dipajongjong napaduahon di bagasan lomo ni rohanai gawe aka nabadia hita binahen ni daging ni Yesus Kristus nang pinilehon na nasahali ido sahatna mertua doa na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa amen. Tapuji matuhata marhite kor ina Kamis.
Tapuji matuhatta marhite bukuede nomor 124 ayat sada dohot ayat opat nunga tung jupangau ojahan. Taha tidakon maha porseao tai songon nahina tidakon nidong anta saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido anu perguguna suatu dosa na tuma palangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imanan tinuon si Maria na gabe-gabe siaton di perbadia andorang sohabubuhan iro tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman di silatus na mate tarpajal di bana di hau pinar sila na tuat tu banua toru dung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manai tu surgu lau hundul tu siamuni debata Jehova amanai pargugu na sohatu dosani di simai bana pemamula sultan mau mihalak nama hurudo au porsea di todi parbadia jalalong sare hurian abadia huria to panal Kristen akan abadia doh dia sesani dosa doh dia taina mandok mulak mahulu suruh dari mihal nang mati doh dia nguluan nasora sudah. Amin. Tapuji matuhatta marhite kur amasion. Tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan minggu sadarion. Tikting Minggu 24 Desember 2020. Huriana hina holongan di bagasan guarni tuatta Yesus Kristus, saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon, ima Minggu 24 Desember 2020. Naparjolo, goarni minggu ta sadarion ima di goari minggu adpen na paupaton, dohot topik, Rodo Jehova tongon paluahon bangsona. Napaduahon, jadwal perhubas. Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus STH MM marhubas di permingguan Arian pukul 10 hukut mangulukon acara marulau nabadia di HKBP Pospel Cirarap. Napatuluhon, pilihan khusus. Di hari sadarion papungu pilihan khusus do kita tuha perluan pesta Natal 2020 dohot tahun baru 2024 HKBP Bonang Indah na dipasakat marhite amplop
khusus nanaung di pinarade ni huriata jala dipasakat tu bagas ni kotak pilihan paduahon. Papaton, pesta perningotan hatu tubuh ni Yesus tahun 2020 dohot tahun baru 2024. A. Perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus malam Natal di hari Sadarion Minggu 24 Desember 2020 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Parmingguon malam Natal pesta perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus. B. Pesta perjolo perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus manang Natal perjolo di hari Senin 25 Desember 2020 di Patupa Huriata do 2 hari Parmingguon pesta perjolo perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Parmingguan perjolo masuk pukul 6 WIB jala diuduti ulaun nabadia. Parmingguan paduahon masuk pukul 10 WIB jala diuduti ulaun nabadia. C. Pesta paduahon perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus manang Natal paduahon di hari Selasa 26 Desember 2020 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Parmingguon pesta paduahon perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus hukut Natal parhobas HKBP Bonang Indah. Sude parhobas nama kubasi di HKBP Bonang Indah. Jala di Parmingguonon dipasakat matadda kasih manang si palas roka tu sude parhobas nanagu makubasi di Huriat taon. Sinosokom matu sude parhobas ni Huriata asaria maddohoti Parmingguoni. D. Parmingguon ujung tahun di hari Minggu 31 Desember 2020 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Parmingguon ujung tahun Parpunguan Bodari ujung tahun. E. Parminggu Tabaru di hari Senin tanggal 1 Januari 2024 masuk pukul 10 WIB di Patupa Huriata do Parmingguon Tahun Baru. Sude acara perningotan hatu tubuh ni Yesus dawat Tahun Baru di Patupa do secara live streaming di channel YouTube HKBP Bonang Indah. Sai di pasu-pasu di Batama ulauni bain sangap di Goarna. Napalimahon jadwal kor dokot inganan hudul punguan kor di acara perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus manang malam Natal. Boi mata jaha di pael nanaung di pasahat Huriata marhite WA di Garnub Wik. Napaonopon kelas parguru malua reguler pinabotokon tusude ruas ni Huriata nunga dibuka muse pendaftaran parguru malua reguler tahun persiajaran 2024 dokot persyaratan naung marumur 14 sahat tu 10 tahun. Tuakan atoras ni ianakon nanaing maddohoti persiapan persiajaran parguru malua asa pasuratto dirima tu situa nabe. Papituhon soso-soso. Marpardomuan tu keamanan dokot kenyamanan ni Huriata. Sinosokon tu sude ruas ni Huriata nama buan kendaraan roda 2 manang roda 4 asa parkir masuk tu bagas area parkir lapangan gereja di Ganup Parmingguan jala mabuan kendaraan roda 2 asa memakai kunci ganda. Marperebuan tu keamanan dokot kenyamanan nunga dipasang Huriata onom kamera CCTV jala sinosokon tu sudi ruas ni Huriata asa boi menjaga kebersihan ni lingkungan ni gereja. Pawaluhon tok-tok ripe tu pembangunan dokot pengadaan aset gereja. Sinosokon tu sudi ruas ni Huriata asa boi tapasakat tok-tok ripe tu pembangunan dokot pengadaan aset gereja. Boima ditransfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada-sada walu 000 sada 06 sada 554 atas nama Sape Sitorus.
napasiyahon pelean dohot iuran bulanan, pelean permingguan, pelean sekolah minggu hamolateon, pelean bulanan keluarga dohot iuran bulanan, boy mata pasakat marhite situawik, nabi manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening huria. 10. Parepengon dohot torop ni ruas naro di parmingguan naung salpu, boy mata jaha di pael naung di pasahat huria marhite WA di ganuk wik. 10 seda. Selamat ulang tahun. Perhalado rap dohot ruas ni huriata pasahat ton selamat panjang umur. Gok las ni roka mas tusude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh. Dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 10 lalu sahat 24 Desember 2020. Hatan itu kata si peopota ima natar surat di Pesalmen 146 ayat 2. Pujioku majahoba saliling au mangolu, sai edehonokku do debatakku saliling adong do peau. Aka gor-gor ni na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe, boy mata jaha di pael, nanaong di pasahat huriata marite WA di ganuk wik. Songonima tikting ni huriata di bagasan minggon, debatama nama masuk-masuk kita. Tapuji matuhata marhite kur ama kantate.
Tapasahat ma peleata marhite pelean sada A dohot sada B. Laus tai dehon ma sia bukuede nomor 512. Hosianna di anak ni Raja Daud. Hosianna di anak ni Raja Daud, partigo jala parmona, marsua mabok memburu Sion, Raja Amro manopot ho. Amin haleluya, puji tasomba Raja Mesia surgui. Amin haleluya, puji tasomba Raja di hadapi. Puji magoana Raja si parmona. Amin haleluya, puji tasomba Raja hadapi. Amin haleluya, puji tasomba Raja di hadapi. Hosianna di anak ni Raja Daud, narolah mambo andame, malambo naserep rohai. Hosianna madibijaya. Amin haleluya, puji tasomba Raja di Sion surgui. Amin haleluya, puji tasomba Raja di Sion surgui. Puji magoana Raja si parmona. Amin haleluya, puji tasomba Raja di hadapi. Amin haleluya, puji tasomba Raja di hadapi. Di anak ni Raja Daud, partigo jala parmona, marsura mahoboru Sion, Raja Amro manopot ho. Amin haleluya, puji tasomba Raja Mesia surgui. Amin haleluya, puji tasomba Raja Mesia surgui. Puji
Bohi jala perbadiai mahami ale Tuhan di baga satodim. Persahalai jala parbisuhi na posom dinalaho pataria sokatam na badiaon. Ganup hami naneng majalo dohot tu mangihon. Lehot tu hami tod di habisuhon. Dalan nami dinalaho mangatusi dohot makanguluho katamon. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami. Amin. Di hamu amanami inanami remaja na poso bulung dengan saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Hatani debata di perminggu atas sadarion ima minggu Advent na paupaton. Minggu Advent na paupaton hatani debata na tersurat di buku Panurirang Jesaya bidu 35 ayat 1-4. Buku Panurirang Jesaya bidu 35 ayat 1-4 songonon mahatana hujahahon madihita. Baga-baga hamumulak ni akan namalua sian Sion. Marlas ni roha ma halongonan dohotano bakal-bakal. Jala marolo-polo ma adaran. Jala marbunga songon bunga pacur. Marbunga situtumai. Jala marolo-polo ma sama tutu parolo-polo pon dohot pariaion. Hamuliaon ni Libanon di basa-basahot tusi. Rap dohot hinauli ni Karmel dohot Saron. Idaw nasida ma hamuliaon ni Jehoba hatongamon ni debatata. Pargogoy hamu matangan akan nadauk jala pahot hamu ma akapat na teluk-teluk. Dok hamu ma tu akaparoha na tahuton. Pirma to dimuna unak kamu mabiar ida ma debata munai ro martubol hot dohot mamaloson ro doibana tongon paluahok kamu. Ima sahatna. Selamat Advent madihita salhutna. Moleate tapasahat tu tuhata pardenggan basai. Ala ditikion dileho do tuhita hahipason perdagingon. Dohot hagirgiron ni todi. Marsaor di parmingguon Advent na paupatonon di bagas joro ni tuhata. Marsanga matuhata marhite paredeota. Amanginang dongan saha porsiaon. Di topik minggu sonari di suara hodo tuhita rodo Jehoba tongon paluahon bangsona. Allah datang menyelamatkan umatnya. Mamuka siap pada narobi tutu nunga tarpaima. Akan atoropi taringo tu haroro ni Mesiasi. Songot dia do hadirion ni sahalak na paimahon. Adong doon na sabar. Adong doon na so sabar. Bahkan di situasi na paimahoni ibana, kehidupan ni ibana tidak baik-baik saja. Gudang akahamaulon. Ini mungkin bisa memacu juga kesabarannya semakin hilang. Alani pertinononi. Sadi hari nai dope asaro. Sadi hari nai dope asaro si paluai. Di hamu akamang dohotinang. Ala dak sabar paimahon. Situasi kondisi pemu sedang denggan badang normal be keadaan ni pikiran dohot roha tubuh ma ganggu ni roha dohot biar ni roha. Imana masa dihalak Israel di bidu 35. Dung mulak nasida sian habuangan nakamang dohotinang dilubahaliluna do nasida bahkan malitodi. Ala dibereng nasida gudang nai aka bangsona asing nonggogo sian nasida. Na boy muse dinalaho mabay nasida marsitaonon. Songod dia do museon. Pardalananon nung nga songod di padang gurun. Nung nga songon tano di bakal-bakal. Danga dong begogo. Songod dia nama melanjutkan. Benar-benar semuanya ini adalah penderitaan. Tangap pedang margogo be ngadauk. Si majoja pedang hot be hojahana nung nga teluk-teluk danga dong be. Situasi kondisi tidak baik. Fisik juga kesehatannya tidak baik. Madate ma pakilalaan ni nasida. Ala di bagasan asidot holong ni rohani debata di baga-bagahong matu si Jesaya. Dok matu bangsoi. Asa unang madate jala madele nasida. Alai dok matu nasida pirmato dimuna unang hamu mabiar. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, jangan takut. Pirma todimuna. Adong do
piga-piga situasi akamang doho tinang mabek kita mabiar. Di partikia si saunarion molotai huton, di sekitar barita namasa di Akatapanuli godang aka longsor. Ala kondisi alam, bodoh hitam mabiar, bahkan malitodi. Aka keluarga tanadong di sekitar Tapanuli nuaing was-was do. Lagi juga ini musim hujan. Aka dongan manang keluarga na di Pangaratuape lebih was-was do muse. Bado nuaing keluargaku, bado neng orang tuaku dohot aka si solhotu. Songo dia do. Jadi ada rasa ketakutan. Mengapa timbul rasa takut? Karena kita ini adalah manusia yang terbatas, yang tidak bisa menjangkau apa yang terjadi dan tidak bisa juga memasuki manang memahami apa yang terjadi itu. Terbatas do hita tuk tubuh maganggu ni roha do biar alani kondisi alam dang boy tapaso. Karena itu harus terjadi tubuh maganggu dohot biar ni roha. Molonong nga adong ganggu ni roha dohot biar ni roha si songoni. Tuisa managabe pangalualuata. Molomar pangusadea kita tu diri ta sadiri lemma biar do hita. Alai molomar pangusadea kita tu debata biar tai moru-moru oti matong. Dungi muse molo atar rajib do hita majaha bukwe de do mangedehosa biar tai lamoru magodang duk tai dehon iko Jesus do ngaku. Martod dia dei dinalaho patoguhon do menguatkan kita. Gabe timbul ma sebuah semangat yang tidak kita cari dari orang lain manang dunia ini, tetapi ada kuasa yang menguatkan kita, memampukan kita untuk menjalani itu. Ada pengharapan dang madele manang madate hita. Na paduahon na boy mabaik kita mabiar ima hagaleon ni pamatang parsahitoni. Olo do hita mabiar. Ay jabar ni hadagingod do hahipasod do sahit. Adong do tikina hipas, adong do tikina marsahit. Na duon si bolusod do saleleng di hasyanganon. Alay di masa-masa Advent na paupatonon madapoton ima ari Natal. Olo do si patadak panagaman ni roha nasehat dia saminggon tiba-tiba mardalan pitur gale pitur hudul. Olo do masa si songoni. Jadi tubuh madi ibana biar ni roha bado noeng. Songo dia do noeng. Parsahitoni mabay ni bana gabe mabiar. Itu adalah wajar. Karena ini adalah fisik yang terbatas. Gabe tubuh ma ganggu ni roha dohot biar ni roha. Hagaleon ni pamatangi boy doi patubu ganggu dohot biar ni roha. Molo masa si songoni tuise matutu pangalualuata tu debata do. Tu debata ala parsahitoni rosonari ikon jalo odoi. Iko bolusod doi. Boha moru dolas ni roha dinalaho merayakan Advent paupatono do madapoton ima ari hatu tubuh ni sipaluai molo rongom topuro si songoni molo halak na porsea dangolo moru las ni rohani ibana alai di dok ibana do saluhut nama saon papitahon hapor siaokku do dang di ujung ni ibana de bata madok buasa songonon nunga huparade diriku nunga hutuhor baju seragam ni amata do tinata hape dia buah di kamar setabi rupani tikin yang mertapian gabe sudah tawan non marminggu itu bisa-bisa saja terjadi. Tetapi sukacita dia itu tidak hilang. Dia langsung mengatakan saluhut nanama saon papitahon hapor siaukudo. Semangat sukacitanya itu tidak hilang. Napatoluhon ima alani situasi kondisi. Situasi kondision boy do orrona parjolusian parhepengon. Taku botora sepakat manang setuju dohamu. Molo hurang di dompet hurang dolas niroha namar natalon. Daungin na berarti parhapor siaun na tugudo. Ido, iko daung datong, iko nutibo do semangat ni Natali daripada isi ni dompeti. Iko nutibo datong semangat ni Natali. Hea do walami songoni tiki sekolah minggu. Na tua-tua ku dangi parhauma do. Jala dak kiaro pangarat tu jabunami alahola bapa datong anak ni opong. Jadi setiap mar Natal sekolah minggu lunguknya dorohaku basa ala akadong aku ngapitor di mekapi aka kakakna au siak kangan dang ado kakak kuro pangarato
Jam 7 malam mar Natal, jam 5 tong mertapian tu pacur sudi. Dungi jam 6 ngapamer baju. Adong mau baju sa Batam, baju sa Jakarta, sa Medan, bamulau baju sa Pahai Ima, ira-ira tolak ni gogono makoto. Dungi muse asing dolistik ni ona makamang dotina. Molo nasida dong aki berbentuk dotong. Bamulau banga agak so berbentuk bibiri dalam so berbentuk mah di bae. Alana listik na seru lado na dong dia. Sada nai mana mabay lungukir aku. Dua nai teh sada majo. Ima molo dong aku perempuan di sonai agak merah-merah datong de kakakna. Aku boto hian ahaguar ni ala omakku pedak persongo-songo ni narahai. Jadi omakku dang diradoti biang saya tong. Ala beda pipa nomor 4 doi datuau. Tok listip. Hubua malistipon huosos sama tu son. Hubay mamuse beda pipa nomor 4 hubay muso listip tu son. Jadi hirana itu buki datong goboy. Marare son. Hirana bongkak. Alai hola di berengumaku tersonggok do satokin. Alai ala di boto ala ni hagaleo mai di perekonomian. Amang bagat ni boruki. Nin. Awi ka bisa semangat datang berarti bagat do. Alana muloi dokon. Bahasa gabi songonira nomor bongkaka bohemi muloi na bila mabiar do. Listik ngaponggol badak pipa penga habis. Alai ala di doku bagat nai awi gabi pede datang. Semangat mak. Dang maila audisi alani aha. Adong orang tuaku nama dokonau bagak sekalipun faktanya dang bagak. Alai odo na gabi kekuatan dia mabainau gabi dang maila manang mabiar. Mar liturgi matong. Molo di huta pajojor hodedange guarna. Au pedak percaya diri. Bahasa dak percaya diri. Ala di jamakku narahai kamera na merlepui do betong. Je mula pangaraton adok kakakna setiap pajojor honna sida dipoto. HP au dang adong mamoto. Lelekit do haso udok ko liturgi ko nang giat adong na mangangka kamera nai. Dang adong akamang do tina. Lungukit do ro hadisi. Alai alaro o mak ni ba do bapak ni ba. Pai. Imana hubereng. Oh berarti iko semangat do. Go hiya mahudok ko liturgi kidisi. Percaya diri mau. Ima alani situasi kondisi boy mabaini ba gabe mabiar jala maila. Tetapi ketika ada yang menyemangati, ada yang menguatkan, semuanya itu bisa hilang. Tinada matutu diri, binereng manai saping niba, make up nape pas, baju nape marhilung-hilung, aksesoris nape adong, tiki pajojor hope nasida dipilti marlepu senyum, iba sejong jok pai maho piga detik, dang adong nama moto, ope lungun ni roha doon. Saha matu nama baik kue. Mabiar doa roa kamang doho tinang roa kadong aku sa sikola alanya ha. Dijabu ni dong aku, adong do ima oleh-oleh sa Jakarta na di do na tahe dodol garuti iyo lewel sanoni. Dungi musa dijabu ni dong aku godang do kue kering, kue bakar. Ni buat siap Batam do tak karoka godang sudi. Dijabu nami dang adong. Jadi aladang terpaksa honawa ko asa adongi kupikiri mabua asa berwarna kueon. Kabang loyangi hubay malima warna. Na ijo, tanpa warna, na merah, na orange, bervariasi matong. Jadi kue bawang ipe, 3 hali di rok-rok dang maropok. Alanya ha, pirhian. Daku boto ne ko bena tu sito pung sagu to pung borasi do tu kupagodang. Do satani pirhian ma do lapan-lapani. Alai, lasya dorone makosi tabuhi ni na alalelek kayo sa tukoy nami. Ala ni pirni. Kue ni tetangga tu patok do habis kabang loyang na hatok maropu. Kue bawang na pesongoni. Mulu kue kabang loyang nami di kaleng borasi. Badi ropu pe butidang ropu sudah paling dua. Ala ni pirna. Itulah yang bisa menyemangati. Situasi kondisi tidak bisa kita paksakan baik. Tetapi bagaimana kita menyikapi itu agar baik. Demikianlah kiranya sukacita itu juga. Molo setabereng do isini dompet ni halak tapatudos tuhita sudah dohita marlas ni roha. Ala iko kita do mernida. Au dang gabe moru las ni rohaku manomu ari natalon. Molo nunga di baga-baga debata tu si Jesaya tano bakal-bakalipe gabe martubuhon akabunga pacur do isogot songoni do nangau. Bornohan ni debata do hau marhiti aik nalabok.
Moladong dihamu na selaw na kamang dohotinang ala ni hagaleon. Ro kondisi alam na soboy tarpasiding. Saluhut nai pirma toddi. Mulak matoddi tu badan margogoma. Saluhut na namasay papitahon haporsiaw doy. Manang na ditiki na selawon. Hurang hahi pasom muna ala ni parsahiton. Gabe morulas ni rohamuna majakon na talon. Pirma toddi. Dileho debata mahahi pasoni. Marhiti obat na pinakke ni saluhut na ruas ni huria. Asa unang adong nang gusada. Na somarlas ni roha manomunomu ari na talon. Taingot ma mardongat to debata. Na toktong dohita marlas ni roha. Amen. Martangiang mahita. Nung ahujak ko kami hatam na badiyaw na letuhan. Na mangalehon hagogoon ne baru tuhami marhiti haporsyaon. Na makirim do hami tutu ima diari haroromi. Saliling dihasiang ano na letuhan. Pargogoy jala pitori haporsyaon nami. Asa unang madele jala maddate hami molotikiro akka hamaulon dohot si taononi. Pos roha nami. Saluhut na akka namasay. Dalam mudoy dinalaho papitahon haporsyaon nami. Songon bagam nong pinasahat mo tu panurirang Jesaya. Sahat may jala hujak kon hami may tutod di dohot badan nami. Asa anggiat alituhan ibaru pakilalaan nami. Dinalaho manomunomu ima ari hatutubumi. Atong horasi jala pasu-pasu maganup akaruas ni huriam. Narono aing marminggu di parmingguon arianon. Tangihon maalituhan. Akatangiang ninasida na pinasahat na tuho. Maralus maho ditiki na tutu. Tu saluhut na akka na pinangido ni rohani nasida. Hu haporsiyay hami dole Tuhan. Na margogo si tutudo tangiang ni halak partigor. Molodi haburjuhon. Ope tutuale Tuhan nung wahu paradi hami diri nami dohot rohan nami. Majakon ari hatutubumi. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami. Amin. Tapasahat mapeliatan na paduahon. Huhu tapuji tuhatas yang bukit de nomor 510 sada Boru Sion.
naong pasahaton hatanay tuhita huriana, di ari minggu atpen na paupaton sa darion, na manosoy rohata, asarade, toktong jala dungo, jala marsi hohot di bagasa Tuhani, ay naromay bana, tadokma Immanuel, dongat tama debata, tajalo mahagugoon na siya Tuhani, marhite todina todi porbadia, asa say toktong rade rohata, manomunomu haroro ni Jesus, Raja si Paluay. Immanuel dongata maribata, Maranatha sa Roma hotu, pot hami jalma pardosaw. Asa dagutan haluan hami sian harorom tu portibio. Ho tomu hami maho Tuhan, di bagasan haporseo nami, asalas rohanami majakon hus sorang dingolo nami. Molo songonido pakirimot tadi haroro ni Jesus Raja si Paluay, tapahibul marohata manomunomu ibana, ikon gohad do nasa rura, jala parejeton nasa dolok, dohot butul-butul, jala gabe na hornop do na marnakok tuat, jala gabe rura tanggurung ni dolok. Say hutang kanggo Tuhanku, say masih holo hakim, diharoro di Tuhanku, songonan hidup lain, say mardongan olong-olong, meriam maragamo, Maranatha roh Tuhan, amin say timu Tatangya koma peliata martangi yang mahita. Ali debata aman nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami. Pelian nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata aman nami para siroha. Hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian ma dihoro di saleleng ni lelengna. Moleate maruhan nami diho. Ala ni asi ni roham dohot holong ni roham. Ay disuruh do anakmu nasasadai. Asa malua na ginonggoman musian dosa nabe. Namarlas ni roha do hami noaeng. Di bagasan haserepon ni roha. Marningot haroro ni anakmu dohot hapapatar na tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na mangolui, pinuji maho ala ni asi ni roham, ala dipatutoruho dirim, gabe saor ho tuhami jol manaleaon, asa malua akan na pinilit musian dosa nabe. Marlas ni roha do hami nuaeng jala moleate rohanami, marningot harorom mangebati hami, seto pot mahuriam, jala pature may, bain ingananmu, bongoti marohanami, parbadiai, jala patiur masaluhut nai, marhite-hite sodang ni barita nauli. Sesungguli mahami tuhamu baon ni roha natutu, apuli maakan na marsak, urupi manatar gogot, dohot na marsahit, say patiur malakkan ni nalaw mate, asa torang rohana manopot hasonangani,
Saya topot madongan namin na dihaholomon, pabicar mabarita na ulitu na sida, asalam taba akan na porsea, doho na pasangapok ko, di ari harorom na sangapi. Alia manami na di banua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya roma harajonmu, saya saut malomon ni roham di banua tongon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangolua siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongon namar dosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaur hon madamena tutod ditabe. Rimma hita jongjong. Moliate ma tapasaha tutuhatta pardenggan basai ala asido tolong ni rohana mangaramoti hita di parmingguan adpen na paupatonon siya nama muka satu na mangujungi marsanga matuhatta marhite edeta jala martinangi matuhatta di ganup akatangiangta tutu marojahan siyan hata ni debata sadarion ganup akatangan na dauk margogoma, ganup akasimajoja nong teluk-teluk pemuse margogoma, asa unang gabi mo rulas ni roha majakon haroro hatutubo ni tuhatay. Siyan hami parhalado madok, selamat Advent madihita saluhutna. Tuhan Yesus memberkati. Horas.